Oleh karena ka'dinto, jhâ' coba-coba melanggar ka syariat, jhâ' coba-coba melanggar dâ' ka apa sè èlarang dhinèng Ghustè Allah. Arapa sè kaulâ bi' sampèyan nèka mè' sè selalu èpaènga' bi' para ulama, jhâ' sampè' ngal-bângal, jhâ' sampè' ma'-semma' dâ' ka maksiat. Arapa? Karena kaulâ bi' sampèyan nèka ta' mestè bisa tobat, Pak. Kaulâ bi' sampèyan nèka polana ta' mestè lanjhâng omor. Saompama sampèyan lanjhâng omor, sampèyan bângal maksiat, karena sampèyan andi' keyakinan, "Engko' lanjhâng omor, karena bâ' engko' ghi' sehat, engko' ghi' ngodâ." Sèra sè ajamin lanjhâng omor sampèyan, sampèyan bisa atobat ghu-lagghu? Ma' ngoca' ghu-lagghu mola towa engko' atobhâdhâ. Satèya èpasennengnga kadâ'. Satèya èpatobughâ kadâ'. Engko' dhi-budhi ghu-lagghu tobat. Sapa sè ajamin sampèyan lanjhâng omor? Mon saompama sampèyan èjamin lanjhâng omor, sèra sè ajamin sampèyan bisa atobat neng akhèr omor? Saompama sampèyan lanjhâng omor, sampèyan bisa atobat, sèra sè ajamin tobhâddhâ sampèyan ètarèma bi' Ghustè Allah? Karena adâ' sè ajamin kabbhi rèya. Tadâ' sè ajamin lanjhâng omor, tadâ' sè ajamin bisa atobat, adâ' sè ajamin tobat ètarèma dhinèng Ghustè Allah. Ya, maka jhâ' coba-coba bângal maksiat berarti. Lakonè parèntana Ghustè Allah, cokop rèya tok la, Pak. Solat ajâgâ, zakat pakalowar kaangghuy orèng sè wajib, tarètan satarètanan jhâ' sampè' pegghâ'. Pon. Nèka ghi' cokop ghâbây sangona maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, rèpot mangkèn. Ta' temmo la, Islam padâ Islam atokar. Sè ngèco' ya orèng Islam, sè èkèco' orèng Islam. Sè ngarampok orèng Islam, sè èrampok orèng Islam. Padahal nèka asamu fa idza fa'alu dzalik, asamu minni dima'ahum. Maka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terjaga dârâna jhâ' sampè' èpaghili. Kanjeng Nabi sè ta' tarèma mon ommatta bâdâ sè èpaghili dârâna. Kanjeng Nabi sè ta' tarèma mon bâdâ ommatta èkèco' dhunnyana. Kanjeng Nabi sè ta' tarèma, asamu dzalik, fa idza fa'alu asamu. Maka orèng ghellâ' mon la ngalakonè napa, ngalakonè sadhâjâ nèka, asamu minni dima'ahum. Orèng jârèya terjaga dâri engko', engko' sè ajâgâ. La terros sampèyan sè la-nyala. Kanjeng Nabi sè ajâgâ ko'. La terros ngarapa syafaat Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi, "Asamu minni," engko' sè ajâgâ dâri orèng jârèya, mon la ngalakonè syahadat, solat, zakat, engko' sè ajâgâ, dârâna ta' ollè èpaghili, dhunnyana jhâ' sampè' ganggu. Kanjeng Nabi sè ajamin. La terros orèng bângal ngarosak, bângal aganggu orèng sè èjamin dhinèng Ghustè Kanjeng, aganggu orèng sè èjâgâ dhinèng Ghustè Kanjeng Nabi. Wah, oleh karena ka'dinto, terros dâ' remma, Ustaz. Kaulâ bilân marè ngala' andi'na fulan, kaulâ bilân marè andi' sala ka fulan. Pèntè sapora, mon ghi' odi'. Pèntè halalla. La matè orèngnga, dâ' ahli warissa. Ahli warissa terros dâ' remma, ta' cokop nèka tok. Pènta'aghi sapora dâ' ka Ghustè Allah, orèng sè èsalaè kaulâ bi' sampèyan. Sèrèpis ghu-lagghu bâdâ hisabna ghu-lagghu neng akhèrat, ya ikhwani. Apa polè 1000, 2000, sèrèpis, wallahi bâdâ hisabna ghu-lagghu mon ngala' andi'na orèng. Ngèngsrèt tana, can sampèyan coma mungkin satengnga kèlan, è attas bânnè satengnga kèlan, dâ' bâbâ jâ pèttong lapis, pèttong bhumè, bânnè sakèlan ka bâbâna. Wallahi tanggung jawab ghu-lagghu neng arsèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marghâna jhâ' nya'-bânnya' nyala ka orèng. Mon nong-nong hajâ matèna orèng atto. Ngè, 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 ngè. Waduh. Hajâ noduwâghina man sakèran adâ' iyâ. Kèng ta' noto tèngko' sakèran, noto tèngko' la nyapè-nyapè bi' engko'. Ta' osa dhâk-maghândhâk la, sampèyan ta' osa agama-agama, ghili dârâna ommat Islam, ommatta Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sè ta' tarèma, Pak. Satètès, sacapcap sampè' nyapcap ka tana, sampè' aghili dâri bhâdhânna ommat Islam. Ommatta Kanjeng Nabi nèka palèng cinta ka ommatta. Sampè' neng akhèr omor Kanjeng Nabi nèka ta' atanya kaluwargana, Pak. "Ummati, ummati, ummati." "Ya Jibril, kaulâ mon sèdhâ sèra sè ngurusa ommat dhân kaulâ?" Kanjeng Nabi ta' enga' ka kaluwargana, padahal kaluwarga sè palèng èkacintaè bi' Kanjeng Nabi tantona kaluwargana. Tapè ghi' enga' ka ommatta, "Ummati, ummati, ummati." Ommat kaulâ, Jibril, mon kaulâ sobung omor, mon kaulâ sèdhâ, sèra sè ngurusa ommat kaulâ, ya Jibril? Malaèkat Jibril mator dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabâlâ dhâbuna Ghustè Allah, "Wahai Jibril, kèrèm salam dâ' ka Kanjeng Nabi, kabâlâ dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa engko' ta' bhâkal nyèya-nyèya'aghi ommatta, bân naraka, bân sowarghâ haram èmaso'è orèng kecuali Nabi Muhammad bân para ommatta maso' kaadâ' sebelum ommat-ommat sè laèn maso' ka dâlem sowarghâ. Masya Allah, marghâna dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ummati ummatun marhumah," tang ommat rèya ommat sè èbellâsi dhinèng Ghustè Allah. Masya Allah. Dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi nè'mat. Alhamdulillah. Pertahanaghi dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi. Jhâ' la-nyala dâ' ommatta Kanjeng Nabi. Jhâ' sampè' sampèyan ngal-bângal ngala' dhunnyana ommatta Kanjeng Nabi. Bahkan ana'